Bacharda, fáiltisteach ag na fís an Ceardaíocht le rístinge. Cecha bhfuil sibh chunne, bhfuil siú go maith. Tásúla an go bhfuil agus go sibh sláán agus sábhailte smáile. Sean pís a Ceardaíochta a bhfuil amsa riomh sin ná an Coinín seo. Fecinn sibh sin nuí siadan tá stocha creada nó ná creada pís go ríis agus ribbing timpeall a bhaingeáil. Ginga mu ceá. Fáin lom agus dinga mu ceá. Má sin. Tastó, cópán, stocha, bandaí eláisteacha, ribbing, susúr, marcóid agus ríis. Nis, I chéad chéim. Cuireadh muid an stocha síos de gopán. Beidh sé ní séasca an ríis a chuid sa stocha mar seo. Dúirt isteach a ríis, isteach sa stocha inis. Nuair atá an stocha lán mar seo, tarnú muid i níos an stocha ón gopán. Agus brú síos de láid bhár an ríis le cinál curcailíonga, seo bollag an choinín. Inis cuireadh muid banda eláisteach an nuas bhár an stocha mar seo go gcuinneó sé an ríis ísaíochttar an stocha. Ag sin é tá bollag an choinín dinta againn. Má sibh. Tá mo gáil cloigeann na choinín I líana inis leis a ríis. Fás búnáig agus cuireadh isteach a ríis sa gloigeann. Tóg mhórám le seo. Nuair atá corcailach ar a gloigeann, fá banda eile eláisteach agus cuireadh nuas bhár a chloigeanna agus go gcuinneó sé an ríis sa náit ceart. Maicinn sibh seo. Tá mo go lá chlóis a choinín inis. Fáin susúr agus gearr an nuas díreach bar an stocha mar seo. Má tá duine fástán dingach an duine fásta seo. Nis, tá mo gáil áthúil a thuairt gan choinín. Ní gacha marcóideáid inis agus curcail a tharraingt chloigeann an choinín maicinn sibh seo. Tá mise gáil ex a tharraingt chomá le mar cinál srún na choinín, as má bhíonn sibse gearad féidir béal a tharraingt. Nis, tá sin tintaagaí má sibh. Nis, tá má gáil an ribbing seo I cheangailt timpeall muinneáil an choinín. Is breanó seo go deas nach breanó. Is cuma cen dá tá an dáasús chuí péin. Ag se sin dinta nach breanún te sin go deas. Ach, nach mín coinín go handúil a mutí mus an áirtín. Mestú bhí se son na sásta mar seo, tásúla am go bhfuil. Sin an coinín inis tintaagaí má sibh rinn sibh jobínta chuir inniu. Bolig isteach a rístimáireach agus beidh tionscnamh do bheith lein chuoibh. Slán go fóil.